شخص يستقبله، يحتفي به، يدعوه للدخول، يعطيه كتاب بلغته، يدعوه للإسلام. خلال 29 سنة أسلم على يديه أكثر من 30,000 شخص. سبب إسلامه كتاب. الشخص الذي دعاه للإسلام وأعطاه هذا الكتاب لا يعلم حتى هذه اللحظة أنه أسلم. أمنيته في هذه الحياة أن يقابل الشخص الذي دعاه للإسلام. فلا تحقر من المعروف شيء. كتاب، مقطع، لا تحقر شيء من أمور الدعوة. أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله. Congratulations, Sister Junalyn. Ikaw ay isang kapatid na namin sa Islam. You're Muslim already. Okay? MashaAllah, MashaAllah. Sabihin mo lang sabihin ko ha. Ashhadu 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 An La ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullah wa Rasuluh. Congratulations, brother. Now, ikaw ay Muslim na at kapatid ka na namin sa Islam. You'll be strong Muslim, inshallah. Okay? Pero paano yung mamimemorize? Allahumma salli wa sallim. Siya yung nagturo sa atin kung paano i-apply, kung paano ibigay, kung paano gampanan yung human rights. Sa human rights yun.